Witam Państwa, Bogusława Majewska, prezes klubu UKS 4 Libiąż. Znajdujemy się na libiąskiej hali na turnieju maluchów, który organizujemy wraz ze starostą chrzanowskim pod tytułem Maluchy na start. Przyjechało do nas 10 drużyn, gramy każdy z każdym. Nasza drużyna bardzo sobie dobrze radzi. W tym momencie właśnie gramy o pierwsze miejsce z drużyną z Szaflar.